You know say dem don get money o, even though you dey do ashawo, get money. Make dem no dey talk to you anyhow. The worst person wey the, oh, Pupa, you dey here na, wetin be Ayiri? Ayiri na worst pass. Oloye. Ayiri, you dey carry girl come meet Ayiri. Una hear. Oh, Oga mi, I hope say you know wetin you dey do. This one wey you dey spray, I no wan hear say na Highness o. No, DJ, wait, no be joke o. Sky Boss, listen o. I dey dey Sky Boss every Wednesday, dey go live band. I dey there one day, na one guy just come. Na he just look, he dey with him girl. Whether na new relationship o. You know some of those people when all those big men, dem fit use new relationship, dem just see celebrity wey dem know, dem just use shine. Na he just come meet me. Oh, this funny guy, he knack me. I no wan vex because I look, I say, who poor no fit dress like that? You like am back. I dey craze. Na I do like this, I say, "Thank you," I say, "Oga," he say, "Ah, come, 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 come. Today is my girlfriend's birthday." Na he carry me from where I sit down, trek, go where the girlfriend dey. He come dey knack me for the girlfriend. He say, "Do you know him? Let's talk am, funny dude. It's my boy." I keep quiet. I no know who he really be. From there o, na he call the money changer. Una hear o, true story o. Money changer, come. Na he come. The girl sit down here. Na so they collect the money. 500 block. Go hold one like this. Go say, "Oh, me guy, I go leave am." One bottle. Funny guy. I dey hold am. 500 no dey for, na so I for do the joke for you. Na he give me three. That is 150. I say, "Oga," he say, "Don't mention what is 150." Na I go. Na I say, "No, no, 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 no. Sing happy birthday song for my girl." Me wey no be artist. As I, with the 150 now they say, "Happy birthday to you. Happy birthday to you." As I see reach where I know, na I say, "Many more years." Na I comot. Which mean I work for the 150. Abi? The next day, to two. When I wake up, I see 116 missed call. Money changer, Sky Boss. Na I call the guy back. I say some money changer go wan buy the money back. So I come say wan buy, na I call am. Na the guy say, "Bros, I hope you never use those money." I say, "Wan see buy am." I say, "No, I never use am o." He say, "Thank God." That man no pay me. I say, "Wetin happen?" He say na Highness. I say, "So wetin you wan make I do now?" He say, "Baba, you go bring the money back." I say, "Me, I high too, na I no carry the money that day." This happened to me 2 years ago for Ado Road. There's a place called Upstream. You know Upstream? It's a lounge. Upstream. Upstream. Lagbasa, hey, Lagbasa. I go perform for Lagbasa. I come dey hear four guys. Na I come go use armed robber. Just say, "Oga, keep quiet." Ah, apart from armed robber, wetin una dey do? I no know say na their real work. No joke o, true story o. Na the guy tell me say, "You will hear from us." As I hear us, you comot. No, I still dey talk, I still dey run my mouth. Dey hear na, show don finish. That time I dey use, Kevin, that car we dey use that time na. No. Honda. That time I dey use Honda. Honda wey put me and Kevin under. Na, that one another story. Dey listen, huh? Na I enter my Honda. That Honda, eh? As I drive the Honda, as I dey go, I see those guys. Play, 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 play. That's when I tell them when crowd laugh. I don't know say they take am serious. I remember the quick verse, so Baba, abeg, na joke o. So, as I dey fire, they dey follow me. They dey follow me, and then my motor no dey like competition. If motor don near me, e go off. So. No dey like hear vroom. No, that motor no like enjoyment. carry two girls. Maybe as I show don finish, one girl let me say I dey go your area. I don carry am. The motor no stop. E no go start o. We dey beg am, no, this one I no know am. I wan just drive. I dey explain to the motor. The motor get wetin? Seven. Ah, so abeg, armed robbers wey dey, I'm joking o. Immediately they start to turn up. Hey, no, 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 go turn up. Ah, so, the year na, Pupa, na I carry motor from Langbasa. As I dey fire, those guys dey follow me. I say, wow, wow, wow. I dey fire, dem dey follow me. As we reach Ajah, I turn face. Yeah, dem dey follow me. I say, wow. Only me, I no carry Kevin because Kevin no dey give me mind that time. So I fire, fire, dem dey follow me. We reach Third Mainland Bridge, and now dem dey follow me. I don't know, I think say dem dey pursue me. I don't know say dem wan reach where I dey stay. I fire, come enter, how do they call this road? If you dey go, no, na, I come bust am for Surulere. You get the way I take pass that Anthony. Now go enter Surulere. They still dey follow me. I say, no, these people, I'll use a travel. Over fire, now I face Ojota now. Because I suppose go Warri before. No, say I use the armed robber. Reach Ore. My fuel finish. Their fuel finish. Be like say na the same place we buy. The same amount. You know say my fuel finish, na so I come come down. My fuel finish here, their fuel finish here. They come come and say, why I stop? I say my fuel finish. Na that I know say get the kind problem wey you go find yourself. You and the problem go dey discuss. Na I say, why I stop? I say my fuel finish. He say na their fuel finish too. They say, where I dey really go? I say I dey go Ughelli. They say na there I dey stay. I say no, I say I dey plan travel before. As I see them, say the PS cut me. Me, all of us dey go. Na armed robber ask me one. Na armed robber ask me one question. So how do we get fuel now? To go back. To go back o, not be to continue the journey o. I say, na to enter Dangote cement motor. You know say we leave the motor, all of us go enter motor. They come back, armed robber go tell me, all that glitters are not gold. Hey, we don't know when they carry girl, they use boat. Una go use una phone book boat for the girls. Listen to me. One of my guy go carry girl. The girl call, when the girl wan go, then the girl say, "Please, baby, can you book boat for me?" When I hear, oh, now he book boat. Girls, they no dey use eye hear say the thing no be them. As I no be the one spend the money, Baba forget. They can go extra mile for your account. The girl book, I book boat for the girl. Let me just be plain. I wan say na my guy. You know say comedian, when they wan talk bad thing, na their guy. If na good thing, na them. Don be, they listen o. Na book boat. Na as they say lawansi. Na book boat for the girl. The girl say when they say Lekki Phase 1 o, na book boat. You know say, you know why I like boat app? If motor dey reverse, you go see am. Abi? You go see am go reverse, 2 minutes, you go see the motor dey come. You know, see, but I no dey like the way motor dey drive for the app. You know, abi, you no dey see am? Ah, motor wey suppose drive like this. When I drive small small, e go be like say they dey push am. If you wan turn, na dey pay me. Come be like say no dey turn. Na I book boat give this girl, let the girl enter boat. Come dey go. I dey watch am o. Person wey say dey go Lekki. Wetin make me no like boat, if you, especially if they use, if you dey pay cash, e dey sweet. But if you dey put card, stop am. Na for abroad, UK, na you dey use card. Now UK, they no dey take cash. UK no cash, na card. You fit hold 10,000 pounds for UK like this, you no see boat. You must use card book. Na the girl dey go, I come see am. I see dem dey pass toll gate. That time they still dey pay for toll gate. I dey look the app. As they reach toll gate, they pay. I dey look them, they give them change. I look, they pass roundabout. They no enter Phase 1. I come say, okay, maybe they wan pass that Where is the name of that place? Marwa. I say dem wan use Marwa enter. Dem pass. Before I know, dem don pass Chevron. Dem come pass Mega City. Driver come come down, the girl come come down. Dem come eat. I dey look dem o. Okay, be like joke. Dem come eat. Carry take away. Dem come carry take away. Ejiro, come and sit down. You came at the right time. Wow. Fine girls. From Elegushi Beach. Mba, ọ ga-drop nwa ya. Yeah o. Wetin shock me? Now I call the Uber guy. No say na me book the ride, so I get the driver number. Now I call am. Where una dey go? He say the girl wey I carry say make I just rush reach Benin. Say wan go pick her bag. From where? Now I beg the Uber guy, if you do me one favor, he say no. I say bring her come back. Now the guy, now the Uber, who go? Oh, na the problem be that na. Na from person house o. Oga, no na, you dey sleep. He wan laugh, he wan laugh, maybe like say he no dey sleep. You know that thing wey dey happen for church, when dem go just wake you up, you no know wetin pastor dey tell you, just shout, "Amen." The sound of the glass, I know say na sleep. The way you dey drink since, I know say you know you go misbehave for the ending. I don forgive am, na my guy. Okay. You know say God don answer your prayer with you. With this glass wey dey break. Yes, sir. Baba, if na this one be breakthrough, Baba, I no wan throw.